G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ve ngaˬ hui coˇ caˇ leh te kaꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh, g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 10 leh 11 le Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw 10 leh 11 hpehꞈ ve law. Htaiˇ ve awˬ hk'aw k'o hk'e leh 10 ceh, 10 awˬ hk'aw ceh chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoꞈ ve k'o 10 leh 11 awˬ hk'aw chehˇ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve, ข้าพเจ้าต้องการรู้จัก ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์ และได้รับประสบการณ์ในฤทธิ์เดช เนื่องในการที่พระองค์ทรงคืนพระชนม์นั้น และร่วมทุกข์กับพระองค์ คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์ Htaiˇ ve k'o chi hk'e k'oˆ a ve le, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoꞈ ve k'o hk'e leh 11 kaꞈ k'awꞈ k'ai ve law. Hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 2024 hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law ve le. Ponˬ laˬ ve 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, January awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ te ve laˇ leh, aˉ nyi baˬ ve a suhˉ nyi ponˬ ve 12 ha pa 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw hk'a gaˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ law a ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ teh ve le. Leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh ve awˬ ceuˬ oˇ ve 2023 hk'awꞈ hk'aw biˇ a awˬ laˇ. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ liˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Htaiˇ hkawˇ k'o แรงเฉย le. Hpehꞈ k'ai a ve law k'o hk'e leh teꞈ chiˉ maˇ sheuˍ shaꞈ leh, oˇ nawˬ kanˉ ciˇ a ve kanˉ teˇ g'aˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ mehˆ k'o hk'e leh ciˇ a paˍ oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ mui gaˇ ve hk'e le hk'e te mui baˬ ve oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve k'o, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ leh, nawˬ awˬ chiˇ awˬ maˇ te leh shu te caˍ laˇ paˍ cawˬ law k'o, awˬ chiˇ awˬ te ve awˬ lawn chi nawˬ maˇ dawˇ nyi, nawˬ caˇ ve ceh mehˍ k'o mehˍ, maˇ mehˍ k'o maˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ hkawˇ peh ve ceh maˇ dawˇ nyi k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to leh hk'aˬ htaˇ caˇ tuˬ oˇ ve te paˍ hpehꞈ a laˇ k'o, chi ve teˇ poˬ caˇ peuˬ law, aˬ meuꞈ teˇ poˬ law ve, aˬ meuꞈ teˇ poˬ caˇ peuˬ kaꞈ, aˬ meuꞈ hkanˇ teˇ poˬ law, aˬ meuꞈ hkanˇ teˇ poˬ caˇ peuˬ kaꞈ, shawˉ naꞈ teˇ poˬ law, shawˉ naꞈ teˇ poˬ caˇ peuˬ kaꞈ, shaˍ g'uˇ shaˍ g'uˇ peuˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ. Chi ve kaꞈ caˇ-oˬ, oˇ ve kaꞈ caˇ-oˬ, nuˇ ve kaꞈ caˇ-oˬ, oˇ ve kaꞈ caˇ-oˬ te a laˇ k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le naˍ k'oˆ leh te paˍ oˇ ve awˬ pon chi awˬ hk'a dehꞈ mui a leh ca dawˇ nyi law k'o, chi kaꞈ caˇ-oˬ, oˇ ve kaꞈ caˇ-oˬ, bvuhˇ-oˬ, maˇ meuꞈ maˇ caˇ gaˇ-oˬ le, chi hk'e ve caˇ gaˇ-oˬ, hk'e ve caˇ gaˇ k'oˆ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw, oˇ paˍ shaꞈ hpehꞈ suh lawꞈ lawꞈ cawˬ ve le, caˇ tuˬ gu ve chi kaꞈ. Maˇ dawˇ nyi law k'o hk'e ceh yoˬ, hk'aˬ hk'e cawˬ k'o chi hk'e g'awˇ caˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi law k'o chi hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw maˇ dawˇ nyi ve pa taw leh te paˍ ceh mehˆ law k'o, caˇ paˍ chaw maˇ dawˇ nyi pa taw leh hk'e te peuˬ leh te laˇ law k'o, hk'e te ve laˇ, aˉ hpeꞈ te ve laˇ, aˉ hpeꞈ te k'o aˉ hpeꞈ leh ve, shaˍ caˇ ve laˇ, shaˍ caˇ k'o shaˍ caˇ k'o peuˬ ve hk'e ceh dawˇ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le, maˇ dawˇ law k'oˆ ve. Dawˇ law ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ kanˉ cawˬ ve kanˉ te chehˇ ve, บริษัท hk'aw kanˉ te chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ kanˉ te kuiˬ lo ngaˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ mawˇ tawˇ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e leh caˇ tuˬ te chehˇ ve, caˇ tuˬ te chehˇ ve law k'o hk'e leh, teˇ nyi le hk'e le yoˬ le. Shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o chi hk'e te, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'o chi hk'e te, shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o chi hk'e te, shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ, shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o chi hk'e te, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'o chi hk'e te pa taw chi hk'e ceh te leh teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ, teˇ hk'awꞈ peuˬ lawˬ law mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ oˇ ve htaꞈ shawˉ kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ ve yoˬ. Hk'e ceh te ve laˇ leh awˬ leh meuˇ 2023 hk'awꞈ ponˬ haˉ ve htaꞈ a hk'e ceh hk'e liˇ ceh te ponˬ laˬ baˬ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui hkawˇ yeˬ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ a na nyi le. Ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ sheˉ laˬ jaˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ hpu shi hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, hpu shi shehˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ aꞈ peꞈ laˇ, nawˬ aꞈ peꞈ laˇ leh, nawˬ paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ hpehꞈ leh, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ kaꞈ, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ ceh nawˬ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ aꞈ piˇ laˇ kaꞈ nawˬ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a k'o. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ ve 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hpehꞈ laˬ chehˇ ve te laˬ chehˇ ve ceh te leh, yaꞈ nyi hk'e gaˬ laˇ k'o, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ law le k'oˆ leh, chaw mawˇ ve awˬ hk'ehꞈ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, chaw mawˇ hk'e le te yaw daꞈ leh awˬ yaˍ ve te ve chaw mawˇ k'o, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ e law mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ shaˍ te k'o shaꞈ i a paˇ shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ bvuhˆ bvuhˆ e k'ai le. Mvuhˇ awˬ shaˉ chi ma ma cawˬ e kaꞈ maˇ lawꞈ ve hk'e le k'ai g'awˬ maˇ bvuhˆ bvuhˆ e k'ai k'oˆ leh, chaw mawˇ k'o chi hk'e ceh k'oˆ daꞈ leh, teˇ hk'awꞈ pon teˇ hk'awꞈ ceh chi hk'e te peuˬ e chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ nyi 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ceh ponˬ k'ai leh peuˬ k'ai ve, ponˬ k'ai peuˬ k'ai ve hk'e ceh maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn haꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, dawˇ law tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi law k'o, Pawˇluꞈ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ law tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ law tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, teˇ hkui kaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ gaˇ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ ve, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ suh ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi dawˇ law kuiˬ peuˬ ve, ngaˬ chi shu maˇ haꞈ-o ve law, ngaˬ chi shu maˇ loˍ ve law, ngaˬ chi shu maˇ caˆ-o ve law, ngaˬ chi shu nyi bawˬ jaˇ-o ve law, ngaˬ chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law, miˬguiˬ hk'oˆ chi chehˇ kaꞈ hk'e ceh ve law, k'ai kuiˬ dawˇ nyi kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, shu kaꞈ maˇ caˆ-o law dawˇ k'o leh meuˇ k'o hk'e leh yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ suh sheˍ ve, naˆ tsuhˇ caˇ pehˍ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nyi nyi kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o G'uiˬsha kaꞈ dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law puiˉ ve awˬ ceuˬ keu laˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ hkawˇ na leh yawˇ haꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh gaˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ hkawˇ na leh yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaˇ ceh kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ maˇ k'ai, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ leuˆ yuˬ leh te pa taw G'uiˬsha nyi ma luˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e law k'o dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ dawˇ law ve cawˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ kaꞈ dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, miˬguiˬ teˇ peˆ g'a tuˬ ve, yehˬ teˇ yehˬ g'a tuˬ ve, kanˇ teˇ hkeh g'a tuˬ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ, yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ law k'o hk'e leh daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve, le daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve, neˇ kaˆ kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ ve Facebook hk'aw suh kaꞈ maˇ k'oˆ, YouTube hk'aw suh kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'oˆ law k'o, htaˇ mehˆ cuˉ ma teˇ g'aˇ tawˇ hteꞈ aˉ ve, maˇ heˆ kaꞈ oˇ ve mawˇ paˍ shehˍ paˍ tawˇ hteꞈ aˉ ve, chi ve teˇ hk'awꞈ oˇ ve 2567 hk'awꞈ, 24 hk'awꞈ chi awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ le le paw sha la tuˬ ve k'oˆ ve k'oˆ leh, neˇ kaˆ kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh tawˇ hk'e te yaw chehˇ ve g'a cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, yawˇ hui ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve 2023 hk'awꞈ hk'aw hk'e le a hk'e le ceh maˇ ponˬ baˬ leh, 2024 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ponˬ leh yaꞈ nyi hk'e le 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve, oˇ ngaˬ teˇ hk'awꞈ ma shaꞈ teꞈ aˉ ve chi a lo nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ leh, dawˇ law ve hk'a dehꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi hk'e leh a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, i jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve Pawˇluꞈ chi ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw biˇ la g'a ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ehˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve k'o, shiˍ gaˇ ve ceh mehˆ mehˍ laˇ, shiˍ daꞈ gaˇ ve k'o, Tawˇ hkawˇ chi le รู้ leh รู้จัก k'oˆ ve chi peu daꞈ ve, shiˍ ve leh shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi peu daꞈ ve mehˍ. Awˬ nawˬ oˇ hpaˇ shaˍ laˇ shaˍ, nawˬ shiˍ daꞈ laˇ k'o maˇ shiˍ daꞈ, maˇ meuˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le peu daꞈ ve le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ leuˉ leh yawˇ shaˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve Pawˇluꞈ ve dawˇ law kuiˬ. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, dawˇ law tuˬ ve chi biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ cawˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, co hpawˇ ha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ law chehˇ le. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ponˬ aˬ vaˬ, sho aˬ vaˬ, vuiˬ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a aˬ vaˬ, k'awꞈ k'oꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ aˬ vaˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ law aˉ ve le, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw leh nawˬ dawˇ law ve oˇ biˇ la oˬ le a, nawˬ dawˇ law ve te g'a oˬ laˇ. A dawˇ nyi jaw k'oˆ ma, shinˉ nyi bon yehˬ k'ai k'o bon ceh lawˬ aˉ ve le. Chi chi hk'e te k'o chi hk'e te, oˇ hk'e te k'o oˇ hk'e ceh te peuˬ aˉ k'o, yaꞈ nyi 2024 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ a bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e ceh dawˇ chehˇ tuˬ laˇ. Chi hk'e ceh dawˇ chehˇ law k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo co hpawˇ ha hpawˇ sho jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo co hpawˇ ha hpawˇ sho jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ te ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh meuˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ hawˉ le, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ hawˉ hpoˆ meuˇ a leh, mvuhˇ cha baˬ te leh le, hpaˇ lo hpuiˇ te leh bon g'a lawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ 20 hk'awꞈ hk'e htaˇ, hawˬ hpaˇ awˬ bon lawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ paˍ teˇ g'uiˬ lehˬ, dawˇ nawˇ leh cawˇ caˇ leh, chi hk'e le ve heuˆ gaˇ k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ ve pa taw leh k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh te laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Bon yehˬ lonˉ chi ve hawˉ gawˬ e meuˇ a leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve chi ve chi awˬ ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, maˇ heˆ kaꞈ teˇ geh bon hpoˆ lawˬ chehˇ ve awˬ moˍ, chaw mawˬ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve heuˆ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ dawˇ a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ chi hpehꞈ la ve k'o, caˉ leh 2024 hk'awꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ heˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ sha ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tehꞈ leh 2024 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ leh hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, te tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a hk'e le taˇ hpehˇ pawehˬ, a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ. Bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te k'oˆ gaˇ ve lehˬ maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw 2024 hk'awꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ la piˇ. Oˇ hk'e cawˬ la htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ, oˇ hk'e cawˬ la htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi hk'e maˇ heˆ leh, hpehꞈ k'ai chehˇ ve hk'e le ceh ngaˬ hui chi hk'e te hpehꞈ k'ai ve law k'o leh, 2024 hk'awꞈ k'awꞈ ponˬ k'ai kaꞈ yaꞈ nyi hk'e le ceh k'awꞈ k'ai tuˬ ve mehˍ laˇ. 2025 hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ kaꞈ le. Teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, sho paˍ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh g'a caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon teˇ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve pa taw, yawˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve pa taw, Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ mawˬ ve, Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ Pawˇluꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ dawˇ law ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, ponˬ laˬ ve 23 hk'awꞈ nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ law k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ kaꞈ awˬ moˍ ve kanˉ kaꞈ maˇ te k'oˆ ve 2023 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw le. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ tsuhˇ maˇ lehꞈ le, maˇ suh maˇ tiꞈ. Shaˍ leuˉ leh, oˇ ve chaw mawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, to suh viˇ a suh k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ hpehꞈ, paˇ ti paˇ tawˆ hpehꞈ ve chi a ma pa taw leh le, ngaˬ maˇ ha lehˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o ngaˬ maˇ te k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ teh ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ leh dawˇ law kuiˬ teh law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, chi ve G'uiˬsha ve kanˉ leh k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh, ponˬ laˬ ve 2023 hk'awꞈ hk'aw chi hk'e te law k'o, oˇ chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ yaˇ bon kanˉ. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ yaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ yaˇ G'uiˬsha shu chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui chi hk'e te k'ai ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, 2023 hk'awꞈ ponˬ k'ai-o kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ceh hpehꞈ ve chi choˬ kaˬ lo gaˬ la ve, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ kanˉ htoꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, neˉ hk'awꞈ k'o tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ maˇ teh tuˬ le k'oˆ ve, Tawˇ tcuhˇ hkawˇ hk'a dehꞈ te hk'a dehꞈ te k'oˆ leh k'oˆ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ tawˇ tcuhˇ hkawˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ te k'o leh meuˇ tawˇ tcuhˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te mehˍ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ te k'ai ve. Ceuˇ cawˬ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ te a laˇ k'o, ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le, ceuˇ cawˬ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ te a laˇ k'o, ceuˇ cawˬ hk'aw bon lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le, chi ceuˇ cawˬ chi chi ve dawˇ law ve law. Chi ve awˬ tcuhˉ lonˉ tehˬ ve law. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ cuˇ ve teˇ maˬ haꞈ biˇ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ cuˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve, chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ nyi leh te tuˬ ve, maˇ te law k'o maˇ te, te k'oˆ k'o te baˬ ve ceh, te a ve ceh le. Chi hk'e k'oˆ a ve mehˍ k'o, hk'e te a leh meuˇ k'o, nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi pa taw yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha haꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve Pawˇluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ a laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e te ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ te ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ dawˇ law ve le G'uiˬsha awˬ hk'aw. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ baˬ gaˇ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh le, ngai ngai baˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve. G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ngaˬ hui maˇ shaˍ ve, leh shu kaꞈ maˇ ha lehˬ ngaˬ hui maˇ shaˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw cawˬ ve nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shoˆ tawˆ e tuˬ, yuˬ baˬ tuˬ dawˇ law kuiˬ teh a laˇ. Maˇ heˆ leh nyiˇ nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ haˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ceh, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'e le ceh, ngaˬ hui te dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ gaˬ la k'o, G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a yaꞈ piˇ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve, ngaˬ geh gaˬ la ve k'o, ngaˬ te a yoˬ k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ chi hk'e teh a laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ piˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. A hk'e le ceh teˇ nyi teˇ nyi teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon lawˬ a k'o ponˬ k'ai ve hpehꞈ k'ai ve ceh maˇ heˆ. Nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le, hk'awꞈ suhˉ mvuh shawˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, hk'awꞈ suhˉ mvuh shawˉ venˇbaˆ hpehˇ ve k'o, chi hk'e le ve k'oˆ tawˆ la ve, oˇ nyiˇ nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ le, ngaˬ dawˇ law a ve chi ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hpehꞈ la gaˇ ve, oˇ htawˇ yaꞈ nyi biˇ la-oˬ mehˍ, ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la-oˬ mehˍ, nawˬ hui kaꞈ mawˬ le. Chi hk'e le ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ la g'a ve law k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi hk'e le ve tawˆ la te ve. Nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ, nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aw lo biˇ la ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ nyi le. Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ chi taw taw te chehˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ te g'a ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ la ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ la tuˬ ve cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ maˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ awˬ hk'aw miˬguiˬ yaˇ te ve awˬ liˇ ngaˬ hui taˇ g'aꞈ te. Miˬguiˬ yaˇ te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui peu daꞈ piˇ. Nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon chi taw taw te laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve htaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ. Ngaˬ hui peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma pa leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a hk'e le ngaˬ hui ponˬ baˬ ve, ca k'oˆ ca te laˇ k'o yuˬ tiˍ tuˬ awˬ peˆ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ te leh G'uiˬsha-oˬ, peˍ pa gaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, biˇ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la tcuh gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ taˍ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw chi hk'e hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ k'o cawˇ caˇ laˇ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ k'o te laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw biˇ la ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˍ pa la ve, awˬ leh meuˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh tawˆ oˇ kaˬ lo tawˆ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ tcuhˆ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve law k'o, teˇ nyi pon teˇ nyi chi hk'e ceh hpehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh nyiˇ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ ve a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ gaˇ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la gaˇ ve nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ bon lawˬ loˬ. Chi hk'e le dawˇ law ve chi htaꞈ biˇ la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ leh g'a te ve. Chi hk'e le dawˇ law taˍ ve chi htaꞈ biˇ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngai ngai hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a g'aꞈ henˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law ve htaꞈ biˇ la tuˬ ve, ngaˬ hui tu te hiˉ shiˍ yeunˇ hkanˍ laˇ k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui dawˇ law ve oˇ ve hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui dawˇ law ve oˇ ve hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, tu te ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve oˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ la laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te biˇ laˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ la g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, chi hk'e ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e ve kehˉ teˇ hk'ehꞈ le. A nyi hk'awꞈ Liꞈ hpu teˇ pawˆ g'aw peuˬ aˉ law k'o, cehˬ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ laˇ, shehˆ pawˆ laˇ. A nyi hk'awꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn sha shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ jaw aˉ k'o, cehˬ hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hkanˍ tuˬ le. A nyi hk'awꞈ bon maˇ lawˬ haˆ ve shu mehˆ g'uˇ suhˍ cehˬ hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ gaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ law tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh dawˇ law kuiˬ teh tuˬ ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hinˉ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le. Maˇ heˆ leh a hk'e le ceh poˬ k'ai tuˬ ve ceh ngaˬ hui hk'e te hpehˇ baˬ leh hk'e te k'ai tcuh chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui awˬ kaˇ g'aꞈ paˍ maˇ heˆ ve pa taw leh meuˇ a leh daꞈ hk'oˆ te daꞈ leh chi hk'e ceh te guiˇ a laˇ hk'a peuˬ sha sha. Maˇ heˆ leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le, dawˇ a kuiˬ awˬ ti a gaˬ e tuˬ ve a cawˇ caˇ leh kaˇ g'aꞈ chehˇ ve hk'e le, kaˇ suhˉ chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ leh dawˇ law kuiˬ oˇ ve a biˇ la tuˬ ve htaꞈ te k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.